Witajcie kochani w kolejnym odcinku cyklu Czytaj z biblioteką w zielonkach. Dzisiaj przeczytam sobie przygody Kuziołka Matołka, księgę pierwszą. Wszystkie mądre polskie kozy, by je zliczyć nie mam siły, na naradę się zebrały i rzecz taką uchwaliły. W sławnym mieście Pacanowie tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do Pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy. Kto ten dzielny, kto się zgłasza? Ja! Zakrzyknął w głos koziołek. Miał maleńką, piękną bródkę, a wołano nań Matołek. Czule żegnał goród kozi mama i sędziwy tata, a Matołek wziął tobołek i wędruje na skraj świata. Kiedy znalazł się na drodze, po raz pierwszy na wolności skoczył w górę nasz koziołek, aby rozprostować kości. Nagle ujrzał dwa zające, więc zapytał, proszę panów, może mi panowie wskażą, gdzie to miasto jest Pacanów? Rzekł mu jeden, idź przed siebie, trochę w prawo, trochę w lewo, przepłyń morze, przeskocz góry, aż napotkasz uschłe drzewo. Nagle przerwał i zakrzyknął, niech ratuje się kto zając, a koziołek smyk na drzewo, przed psem strasznym uciekając. Złaś natychmiast z mego brzucha, woła drzewo w wielkim gniewie, nie masz prawa śmieszna kozo, po szanownym łazić drzewie. Zawołało wiatr na pomoc i zatrzęsło się z łopotem, tak że spadło trochę liści, a koziołek zaraz potem. Aj, aj, wrzasnął, choć pod drzewem złego już nie było zwierza, lecz tymczasem jeż przydreptał, a koziołek spadł na jeża. Beknął głośno 7 razy, skoczył jakby opętany, a siąść nie mógł, bo w tym miejscu miał bolesne bardzo rany. Jeż igiełka rzekł mu na to, czemu krzyczysz, to się zdarza, czyś ty jabłko wyspaj z drzewa? Teraz biegnij do lekarza. Niedźwiedź zawsze jest lekarzem, z pokolenia w pokolenie. Zbadał rany, potem mruknął. Dam ci coś na przeczyszczenie. Nigdy, krzyknął nań koziołek, wolę już najsroższe bóle. Na stół skoczył, stłuk kałamarz i przez okno smyk na pole. Właśnie pasły się cielęta na zielonym brzegu Wisły. Z wielkim się rozbiegły krzykiem, kozioł wariat stracił zmysły. On zaś poszedł poprzez pola, w krąg kraina bardzo pusta. Nagle, gdy był bardzo głodny, szepnął cicho, ach, kapusta. Głowy stały tak w szeregu, jakbym za żołnierzem żołnierz. Nasz koziołek zaczął ucztę, wtem ktoś chwyta go za kołnierz. Tuś mi, bratku, cepie młody, wołał stróż, co wyszedł z cienia. Nie oglądaj się, idź prosto, do więzienia, do więzienia. Przyszedł sędzia i rozkazał, by zakuli go w kajdany i w komórce bardzo ciemnej kazał przykuć go do ściany. Siedzi biedny nasz koziołek i nie może ruszyć łapą, jęczy tylko i wciąż płacze, żegnaj mamo, żegnaj papo. W nocy przyszli rozbójnicy, wygrzebali ziemię kołkiem i na plecach swych unieśli tę komórkę wraz z Matołkiem. Do ciemnego zaszli lasu, patrzą, co tam jest w komorze. Nagle strasznie zakrzyknęli, diabeł, ratuj się, kto może. Stójcie, stójcie, kozioł woła, uwolnijcie mnie z powroza. Ja nie jestem żaden diabeł, moja mama była koza. Lecz po zbójcach nie ma śladu, bo uciekli, gdzie pieprz rośnie, a koziołek został w lesie, pobekując wciąż żałośnie. Bekiem zbudził czarownicę, bardzo straszną babę Jędzę, co dziewczynek złote włosy tak na krosnach tka jak przędzę. Przyszła, patrzy i wciąż cmoka, potem rzecze, coś kochanie, jesteś mi zanadto chudy, ale zjem cię na śniadanie. A on na to, zdejm łańcuchy, a ja za to cię z ochotą poprowadzę tam, gdzie leżą wielkie skarby, srebro, złoto. Wiedzie potem czarownicę przez las stary, przez las młody, aż oboje tam przybyli, gdzie są wielkie czarne wody. Kazał stanąć jej nad brzegiem i na chwilę zamknąć oczy. Baba stoi, a koziołek jak nie beknie, jak nie skoczy. Tak ją ducnął w brzuch rogami, wedle dawnej koziej mody, że fiknęła 7 razy i jak kamień bęc do wody. Hulaj, koza, rad zawołał, potem pobiegł do jej chaty
i uwolnił troje dziatek, co płakały spoza kraty. Dwie dziewczynki, jeden chłopczyk, uklęknąwszy w chaty progu, ślicznie razem zaśpiewali, aby podziękować Bogu. Potem razem szli z koziołkiem aż do czarnych lasów skraju. Dzieci poszły w kraj daleki, a on został na rozstaju. Spotkał kaczkę, pięknie wita. Babcia pani pewnie zdrowa, może pani mi podpowie, jak stąd iść do Pacanowa? Kwa, kwa, kaczka wrzaśnie na to, czyniąc w wodzie wiele plusku. Nie rozumiem, rzekł koziołek, to zapewne po francusku. Noc leciała jak kruk czarna, a koziołek smutno kroczy, ledwie długo widzi drogę, biedny wypatruje oczy. Co to? Co to? Z wielką wrzawą smok potężny drogą leci, dwoje oczu ma na przodzie i straszliwie nimi świeci. Lecz koziołek nasz odważnie stanął pośród czarnej drogi, może zginie, ale przedtem chce potwora wziąć na rogi. Ten uderzył go żelazem, które miał na paszczy przedzie. Kozioł fiknął, zleciał w górę, potem miękko spadł i jedzie. Nagle stanął wóz żelazny, a tłum wielki w głos wykrzyka: koza, koza, łapcie kozę, zawołajcie tu rzeźnika. Wielki strach padł na koziołka, wszystkie zebrał w sobie moce, skoczył i uciekał pędem przez 3 dni i przez 3 noce. Głodny bardzo, szukał długo, czy się czego zjeść nie uda, aż zobaczył wiewióreczkę, co jak płomień była ruda. Daj mi zjeść, co dobra pani, a wiewiórka: bardzo proszę, mam na sprzedaż 6 orzechów, ale zapłać mi 3 grosze. Skąd je wezmę, nieszczęśliwy, widzisz przecie, żem jest w nędzy. Wtem zobaczył stracha w polu, może pan da mi pieniędzy. Strach na wróble zdjął kapelusz, bardzo mu się pięknie kłania i powiada: smutne czasy, ja też jestem bez śniadania. Przyszedł do jednego miasta, gdzie wydano prawo nowe, kto by z brodą wszedł na rynek, temu zaraz utnął głowę. Napis taki był na bramie, kozioł patrzył weń ciekawie, ale że nie umiał czytać, nic nie wiedział o tym prawie. Więc chwytali go od razu, wnet go na stracenie wiodą i odcięli mu głowinę razem z piękną bardzo brodą. Leży biedak już bez ducha, wtem poczciwy szewc nadchodzi. Spojrzał, westchnął i powiada: pewnie brodę miał dobrodziej. Bardzo zacny był to człowiek, więc choć to nie było łatwo, przyszył głowę do tułowia bardzo mocną szewską dratwą. Ożył kozioł, beknął rzewnie, potem szewca wziął w uściski, szewc do domu go zaprosił, a tam z jednej jedli miski. Gdy odpoczął, poszedł dalej, aż tu wszystkim herold głosi, że bal będzie u królewny najjaśniejszej, pięknej Zosi. A kto z gości na tym balu najpiękniejszą pieśń zaśpiewa, będzie królem i dostanie berło ze złotego drzewa. Będę królem, krzyknął kozioł, śpiewam piękniej niż słowiki i czym prędzej zaplótł brodę w bardzo zgrabne warkoczyki. Każdy cudne śpiewał pieśni, czy bogaty, czy ubogi, lecz gdy nasz koziołek beknął, wszyscy w krzyk i dalej w nogi. Ach, ty trąbo jerychońska, tak królewna gniewna rzecze, niech go kucharz stąd zabierze i narożnie wnet upiecze. Straszną byłby zginął śmiercią, ale patrzcie, kozioł zmyka, bo gdy kucharz w ogień dmuchał, on się przebrał za kuchcika. Gdy tak zmyka w białym stroju, ktoś go chwycił na zakręcie i zawołał: chodź, mój miły, będziesz kuchtą na okręcie. Gdy uważał pierwszy obiad, wszyscy w krzyk i miast zapłaty za wyborne gotowanie wsadzili go do armaty. Jak nie huknie, jak nie fuknie, a koziołek nasz nieboże długo leciał przez powietrze i po 4 dniach wpadł w morze. Spadł na małą czarną wyspę i odetchnął odrobinę. Nagle wyspa się zachwiała i zanurza się w głębinę. Dziw nad dziwy, straszne rzeczy, lecz wy rozumiecie chyba, że matołek, co miał pecha, prosto spadł na wieloryba. Parsknął biedak bowiem w morzu, woda jest okropnie słona, a on skąpał się w niej cały, od swej brody do ogona. Z
Wtedy słońce pociemniało, jakby je zakryła chmura, bo to leciał ptak straszliwy, co się zwał Skrzydlata Góra. Ryknął, jakby lew zaryczał, porwał kozła w swoje szpony i biednego syna kozy gdzieś w nieznane poniósł strony. Leci, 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 aż doleciał do księżyca. Już go pożreć chce łapczywie, gdy wtem miga błyskawica. Polski szlachcic z szablą bierzy, krzykiem wielkim siejąc grozę. Jakim prawem, krwawy zbójco, chcesz tę polską pożreć kozę? Ja tu jestem pan Twardowski, co ci nie da zjeść biedaka? Gdy to straszny ptak usłyszał, między chmury dał drapaka. Szlachcic w śmiech, a potem rzecze, że gościnność mam w zwyczaju, usiądź waść i opowiadaj, co tam w polskim słychać kraju. Gadał kozioł to, co wiedział, potem zaś dziękował szczerze, a Twardowski poweselał, na to miłe patrząc zwierzę. Rzekł mu potem, dziś na ziemię będą złote spadać gwiazdy, siądź na jedną, jeśli waszeć, takiej się nie boisz jazdy. Raz śmierć kozie! Kozioł wrzasnął, widząc gwiazdę spadającą, wskoczył śmiało i już leci, tylko bardzo mu gorąco. Leciał prawie przez 3 lata, wciąż się złotą żywiąc trawą, aż wreszcie gwiazda woła, teraz lecim nad Warszawą. Znowu leci, iskry sypie, gdy wtem wody się rozprysły i gwiazdeczka o północy wpadła z kozłem wprost do Wisły. Beknął kozioł zanurzony w zimne fale aż pod brodę i narzeka, czym ja kaczka, aby ciągle spadać w wodę? Na brzeg z wielkim wylazł trudem, przez piaszczyste brnie nasypy i powiada, ej, matołku, żebyś tylko ty nie dostał grypy. Kiedy wreszcie świt rozbłysnął, kozioł zziębły i rozżalon, widzi, jak żołnierze gazem wielki nadymają balon. Poleć z nami, powiadają, polecimy ponad chmury. Piękne dzięki, rzekł matołek, właśnie powróciłem z góry. I w te pędy w las ucieka, bo to widział już dokładnie, że jest ładnie na księżycu, lecz na ziemi jeszcze ładniej. Bum, bum, nagle się rozlega przez leszczyny i przez łozy, a on poczuł ból w tej stronie, gdzie ogonek mają kozy. Gwałtu, tu jest polowanie i na śmierć mnie zastrzelili. Jęknął kozioł i ze strachu ubiegł więcej niż pół mili. Ciemno stało się na świecie, wielka burza przeszła blisko, a gdy ścichła z gęstwy lasu, wyskoczyło złe wilczysko. Śmierć mnie czeka w paszczy wilka. Nasz matołek rzewnie jęczy, gdy wtem most przed sobą ujrzał przeogromny z cudnej tęczy. Skoczył na ten most wspaniały, a wilk z miną ogłupiałą patrzy, jak koziołek dzielny pod niebieską mknie powałą. Kiedy znalazł się na szczycie, by nie skręcić sobie karku, przysiadł i tak zjechał na dół, jak kolejką w lunaparku. Przebiegł tęczą przez pół świata, wykopyrtnął się w dolinach, spojrzał w koło i zrozumiał, że się nagle znalazł w Chinach. Przez ryżowe bieży pola, przez herbaty mgnie zakajnik, aż zobaczył taki pałac jak porcelanowy czajnik. Rzekł do siebie, po co koźle w chińskie ty się sprawy mieszasz? Wtem za nogi strach go chwycił, bo się chiński zjawił cesarz. Rzekł łaskawie, witaj panie, choć masz jeszcze lata młode, mandarynem cię mianuję, bo masz bardzo piękną brodę. I już po chwili kozioł stąpa, po pałacu cudnie odzian, a cesarza córka woła, ach, przystojny jest ten młodzian. Potem cesarz tak rozkazał, niech mu nic nie daje jadła, aż ten chłopczyk się nauczy z chińskich liter abecadła. Jest tych znaków nie tak wiele, ze 40 coś tysięcy, więc się krótko będzie uczył, 100 lat może, lecz nie więcej. Ratuj, mamo, jęknął kozioł, który był już mandarynem, znacznie gorsze to od śmierci, co wciąż goni za twym synem. Gdy się wszyscy spać pokładli, kozioł zdjął jedwabne szaty i tajemnie się zagrzewał w wielkim pudle od herbaty. Rano wzięły je Chińczyki po niezmiernym nieśli kraju, a w rok potem nasz koziołek
był już w Indiach, aż w Bombaju. Tam poważny jeden kupiec odbił zręcznie wieko z pudła, a z herbaty wyskakuje postać smutna i wychudła. Nim odpowiesz, rzekł Matołek, wprzód dobrze się zastanów i objaśnij mnie łaskawie, czy to wreszcie jest Pacanów? Ten zaś człowiek, co miał kolor, jak chleb, kiedy się przypiecze, na twarz upadł i zawołał: Shiva, Riva, Ecze, Pecze! Tłum ogromny bierze, krzycząc: A ja koza Hindu Teli! Znaczy to, tak pięknej kozy jeszcze w Indiach nie widzieli. Coś mi się to nie podoba, myśli kozioł zadziwiony, gdy wtem tłum z ogromnym wrzaskiem rozbiegł się na wszystkie strony. Patrzy, a to słoń pijany, na ognisty rum łakomy, bierze trąbą drzewa, łamie i wywraca małe domy. Dojrzał kozła i wykrzyka: Porzuciłem mego pana, siadaj na mnie i zmykajmy, będę w tobie miał kompana. Już po chwili kozioł siedział jakby na wysokiej wieży, a słoń pędzi w las i trąbi: z drogi, pan słoń bierzy. Biegł przez wiele dni i nocy, kozioł nie czuł w sobie kości, więc gdy słoń na chwilę zasnął, zsunął się i smyk w ciemności. Nadszedł ktoś, a kozioł pyta: Gdzie ja jestem, dobry panie? Tamten grzecznie mu odpowie: Jesteś pan w Afganistanie. Lotnik zaś zdumiony wielce, oczom wierzyć swym nie może, śmieje się i tak powiada: Skąd tu wziąłeś się, nieboże? Gdy mu kozioł opowiedział, jak wędruje nadaremno, ulitował się kapitan i powiada: Siadaj ze mną. Frunął w górę ptak stalowy, leciał, leciał w zachód krwawy, aż po kilku dniach niebieskich zdrowo przybył do Warszawy. Do nas przyszedł biedny kozioł, wyrwał siwy włos z swej brody i serdecznie popłakując opowiedział swe przygody. A nam też się płakać chciało, przeto widząc go w boleści, prosiliśmy, by zjadł obiad i używał, co się zmieści. A on na to: Chciałbym bardzo, lecz odpocząć tu nie mogę, muszę szukać Pacanowa i w tej chwili idę w drogę. Więc pożegnał nas serdecznie i znów poszedł biedaczysko po szerokim szukać świecie tego, co jest bardzo blisko. Straszne znowu przeżył dzieje, śmieszne, smutne, nie do wiary, tak jak gdyby na koziołka ktoś potężny rzucił czary. Mamy nowe wiadomości i składamy je w swej teczce, a za rok je opiszemy w ślicznej jako ta książeczce.